おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は12月14日木曜日です。皆さんお元気でしょうか？毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。またですね、7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話しておりますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントももちろん大歓迎です。またラジオに関してのお便りもお待ちしております。感想や取り扱ってほしいトピックなどあればお気軽に投稿してください。いただいたお手紙はですね、このラジオで取り上げて、お便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクからぜひよろしくお願いいたします。それからですね、ハッシュタグミットの部屋も使って X でつぶやいてくださっている皆さん、ありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていっていただければ嬉しいです。もちろんですね、 YouTube のコメント欄に書き込んでいただくのも大歓迎ですので、私がですね、感謝を込めてハートを押しに行きたいと思います。はい、ということで、今日ですね、ご紹介しますのは、ニック・ホワイトさん監督のザ・フードアメリカ巨大食品メーカーという映画ですね。こちら、現在 Amazon プライムで見れる3部作の映画なんですけれども、これがね、もうめちゃくちゃ面白かったんですよ。もう以前ね、ラジオで地政学やりましたよね。その時ね、なぜアメリカが最強なのかということを地理的な観点からご説明したと思います。で、広大なね、土地とちょうどいい気候にあるね、その土地がね、それによっても食料の自給自足も他の国よりもすごく容易だったと。ただ南北戦争時代っていうのは鉄道も整備されていなかったし、何よりね、保存食というものがほとんどなかったんですよね。今みたいにね、冷凍食品っていうのもないので、毎食キッチンに立って調理する必要がありました。そして食品のね、衛生状態も非常に悪かったんですよね。そんな中でアメリカの各地でですね、一攫千金のアメリカンドリームを狙う起業家たちがいたんですよ。で、彼らは試行錯誤を繰り返しながらですね、現在年間ね、何百億ドルもの利益を生むアメリカ屈指の大企業になる、そんな開発をした人たちがいたというわけですね。そして今やアメリカの4人に1人が、食品事業、ね、食品産業に従事しているというふうに言われております。アメリカの歴史を語る上で食品っていうのは切っても切り離せない存在なんですよね。それほど国の発展に寄与してきました。なぜならば、彼らの商品が戦時のね、食料供給、そして国民の食を支えていたからなんですよね。第二次世界大戦に勝ったのは兵士たちに十分な食料供給があったからとも言われています。そんなね、現代における巨大食品メーカー、皆さんにも馴染み深いメーカーがたくさん出てくるんですよ。これ3部作なんですけど本当に面白くて、まずね、ハインツケチャップ有名ですよね。もうアメリカとか、アメリカじゃなくても日本でもそうですよね。ちっちゃいパッケージのね、小分けのインスタントの袋とかありますよね。ケチャップ、ハインツケチャップですよ。あれもう世界中で1人当たりね、2袋当たるぐらいの生産量をもう毎年誇っていると。そのくらいもう本当にリアルに地球から月まで往復できるくらいの量をハインツ作っているというから驚きなんですよ。そして、コカ・コーラね、これも飲んだことない人はいないほど世界中で手に入っちゃう飲み物です。はい。そしてケロックね、ケロックコーンフロストね、なんてありますけれども、牛乳をかけるだけで美味しい手軽な朝ごはん、アメリカの朝食のスタイル、風景を変えたと言われるシリアルの超大手メーカーですよね。はい。そしてマクドナルド、もう愚問ですよね。最大手のファストフードチェーンですよ。はい、実はね、マクドナルドってフランチャイズで有名になったんですけれども、この辺のあたりのね、ストーリーもすごく面白いんですよ。あとはね、ハーシー、キスチョコなどね、ミルクチョコレートの巨大ブランドですよね。そしてマース、ミルキーウェイとかスニッカーズ、そして M&M っていうね、やみつきになるねっちょりしたチョコレートの味、食べたことある人ばかりだと思います。
ね、他にもねいろんな人が出てくるんですけれど、これらの企業ね、そして商品がどのようにして出てきたのか、どのようにできたのか、どんなドラマがあったのか、どのように自分たちのね帝国というのを築き上げようとしてきたのかという、この成り立ちが非常に面白いんですよ。今あなたが食べている彼らの食品、もしかしたら彼らがいなければなかったかもしれない、ほんのね150年ほど前の話なんです。その陰には多くの戦略と裏切りと、そして努力があったと言います。はい、今日はね皆さんにこのアメリカの巨大食品メーカーの真実をねお伝えしていきたいと思います。では行きましょうということで、時は南北戦争時代ということなんですよね。当時ねイギリスとの独立戦争に勝利したアメリカは北部の重工業化が進んで、それをね拡大しようとするも、南部はね綿花とかを中心とした黒人を未だ奴隷にした、農業経営というのが盛んだったので、それを維持したいという南側とバチバチに対立していたんですよね。北側は重工業化ね、どんどん工業化を進めたい。で南は農地があるから綿花でやってってるんだから俺たちはいいんだと、黒人を奴隷にしたいんだと、そういう風に言ってですねずっとバチバチしてたんですよ。でも南北戦争によって結局ね北部が勝利したことにより、アメリカっていうのは工業化を進めるよってことになったんですね。そして1860年代に本格的な産業革命というのを迎えました。鉄道や航路が開拓されて国内の市場がどんどん拡大していった時代なんですね。この時代企業に投資する投資家たちっていうのが増えていきました。つまり要はね大企業時代だったんですよ。アメリカって今でもねスタートアップがすごく多いですよね。起業して自分の会社を売るっていうことが頻繁に行われている国ですね。でアメリカンドリームっていうのをつかむために、誰もがね一発当てて名声を手にした、そんな時代がこの頃から始まっていたんですよ。で産業革命時代っていうのは農業が中心でした。なのでみんなそもそもね自給自足の生活をしていたんですよ。でも工業化がねその時代どんどん進むによって労働力っていうのが必要になってきますね。そうするとみんなね都心に住み始めるようになるんですよね。すると何が起こるかというと、都会はね工業中心なので農地がないんですよね。なので食料をどこから調達してこないといけないなっていう風なことになるんです。でも当時っていうのはアメリカをね横断する鉄道っていうのはまだ整備されていなかったんですよ。そして大量生産をする仕組みもなかった。つまり大量の人間が都市部に集まってきてしまったことによって食料不足というのが起こってしまうんですよね。はい、そして当時加工食品というものがほとんど出回っていなかったんですよね。そして食品保存状態もかなりいい加減だった。例えば生肉とかねさばいたら今ね冷蔵庫や冷凍するのが普通なんですけれども、当時ね一般家庭にそもそも電気っていうのがなかったから冷蔵庫もなかったんですよ。当然もうすごい大きいブロックみたいな氷をね棚の中に入れて、それでなんとか物を冷やしていたという状態だったんです。なので温度も一定ではなかったですね。もちろんでエジソンがね発電所から電気を送り始めたっていうのが1882年。でもすぐにはやっぱり広まらないんですよ。新しい発明っていうのはなかなかね知らないものは怖いからすぐに広まらないですね。スマホも普及するまで10年かかってますからね。なので肉や魚も冷蔵保存をされずに、カビが生えたものでも平気で数週間とか棚に置かれて売られていたんです。今私たちは品物を選べますけど、当時はね渡されたものをそのまま買うしかなかったんですよ。なので胃がんを患う人っていうのが非常に多かったそうです。そしてですね肉も全然美味しくなかったんですよね。独特の臭みを消すためにみんな当時はね魚醤、魚のね醤油ですね、これに似たものをかけて無理やり食べていたんですけれども、当時はそれをケチャップと呼んでおりました。実はねトマトソースのことじゃなかったんですよね。でも当時ソースなどの加工食品も人体に有害なものも平気で入ってたんですよ。それを隠すためにあえて茶色とかね緑色の色付きの瓶の中に入れて売られてたんです。しかもね当時産業革命時代のね真っ只中で仕事が忙しかった人たちはソースとかジャムとかなんてね時間かけて作ってる暇なかったんですよ。そこでみんなが安心して食べられて美味しいソースっていうのを作れば買わない人はいないと考えたのがハインツ、トマトケチャップで莫大な富を築いた人ですね。今私たちは食品を買うとき9割は安全だと思って購入しますよね。賞味期限も書いてるし原材料名も確認できるし、肉や魚は透明なパッケージに入ってるから状態も確認できる。
このメーカーなら大丈夫だろうっていう信頼もありますよね。でも当時はそんなものはなかった。誰もが売られてる食品を信頼してなかった時代です。食品に対して安全かどうかっていうのを自分の勘に頼る、いわゆるギャンブルではなく、みんなが信頼して買えるものを作る、そのね礎を築いたというのがこのハインツなんですね。彼はね実は一度ビジネスで破産してるんですよ。でも諦めなかった。もう一度家の財産全部をつぎ込んで挑戦したんですよ。腐敗とかね有害物質が入っててもわからないように色付けされたボトルっていうのをやめて、安全で美味しい、加工食品を作って、そしてかつ透明な容器にケチャップを入れて販売したっていうのはハインツが初めてだったんですね。要はハインツっていうのは消費者が信頼して商品を買えるようにしたパイオニアだったんですよね。そして鉄道が全国にね開通したことにより市場も広がって、より大量生産っていうのが必要になってきた時に、ハインツはここでもね一歩頭抜けるんですよ。効率的な流れ作業の製造ラインを作って、さらにね工場を鉄道の駅直結で建設したんです。そして初めてねオール電化の工場にした。これが本当にすごかった。当時まだね石油とか石炭の時代でしたから、一般的に普及してない高価なものをね、彼はこの先絶対に電気はみんなが使うものになる、未来を変えると確信していたんですよね。だから勝負に出たんです。破産した覚悟はあるのに。そして電気によりね工場を自動化させ、製造ラインを作り、市場を全国に押し広げたこのハインツの功績は、後のアメリカの産業拡大に大いに貢献しました。でもハインツのケチャップはね当然やっぱりねライバルにどんどん真似されるんですよ。そしてコピーされた粗悪品が出回って、ハインツブチ切れるんですね。てめえら何やってんだみたいな。で当時食品衛生の法律もなかったので、虚偽広告とかがね歌いたい放題で、しかも食品添加物、やばい化学物質を入れたい放題だったんですよ。そしてハインツはですね政府に食品衛生についての法律を整備するよう一人の資格を送り込みます。それが彼の28歳になる息子ハワードなんですよね。ハインツはですね彼をもう後継者として育ててたんですよ。しっかりねお前が後のねケチャップの王様になるんだよと。でイェール大学っていうねすごく優秀なね超優秀大学を出た息子をですね政府の食品安全委員会に送り込んで内部から変えようとしたんですよ。もうね本当に頭のいい人だったんです。そしてハワードはですね委員会のお偉いさんの前でウイスキーをねおもむろにこう出します。2つね、1つは純粋なバーボン、そしてもう1つはメタノール入りホルムアルデヒド。どちらも酒場で買えるものです。匂いを嗅いでも飲んでも構いませんよ。さあどちらが本物か当てることはできますか？市民はねいつもこの選択を迫られています。有害なものをいつ口にするかもわからないリスクにです。こう言うんですよね。そしてようやく食品衛生に対する規制が政府によって強化され、原材料名などの記載が義務化されることになったと。さあこれはすごい功績ですよね。そして時を同じくしてところ変わってジョージア州アトランタ、ここにですねジョン・ペンバートンという薬剤師がおりました。ここはまだ南北戦争の傷跡が大きく残るところだったんですよね。南は綿花などの農業が盛んだったと言いましたね。なので農地が大破したら再建に時間がかかるんですよ。そして工業化がどんどん進む北に比べて南は貧しかったんです。そんな中でジョンは特許薬の研究をしていたんですよね。当時加工食品っていうのは有害な物質も含まれていると言いましたが、それはね薬も同じだったんですよ。なのでどうにかして儲けたいという精神がみんなあったので、この薬一つでね結核もがんも治りますよとかね吹聴してたんですよね。今では考えられないですけれども、有毒のね化学物質を含んでたりとかしてもやりたい放題だったんです。でそこでジョンはねなるべくもっと安全な薬を求めてね毎晩遅くまで研究してました。そして注目した材料、それがコカの葉ですね。ドラッグであるコカインの原料ですよね。当時は中毒性はまだ認識されてなかったので万能薬として広く飲まれてたんですよ。コカワインとかなんてね。そうこのジョンの研究から生まれたものがなんと薬ではなく、後に1秒に1万杯提供されるようになる現在のコカ・コーラなんですよね。現代はですね1900年時代は1900年になってもジョンはねなおも薬の研究してました。
まだねできてなかったんです。そして新たな植物を調合したんですよね。それがコーラの実ですね。もともと原産国っていうのはアフリカで、空腹を紛らわせるために噛んでいたと言われています。でもこのコーラのエキスっていうのはすごく苦かったんですよ。なのでそれだけじゃちょっと売れないなと思ったので、ナツメグ油とかね、コリアンダー、ライムやレモン、そして大量の砂糖を加えて飲みやすくしようと試行錯誤したんですよ。それをねもう何ヶ月も続けました。そしてある日、喉を潤そうと炭酸水の薬をね、炭酸水っていうのをプシュッとね、薬の試飲で使っていたグラスに入れてこうグイッと飲んだんですよ。そこにちょっとだけね、試験薬が残ってたんですよね。それが偶然混ざり合ったものを飲んだ時に、ジョンはね、これだって思ったんですよ。炭酸ガスが入ることで劇的に飲みやすくなったもの、それがなんとコカ・コーラの誕生でした。コーラは最初ね、清涼飲料水ではなくて薬用炭酸水として売られてたんですよね。何せコカが入ってたので。でもそのねコーラが売れる転機っていうのが訪れます。南部でソフトドリンクっていうのが人気になって、禁酒運動っていうのが盛んになったんですよね。酒は買えなくなった代わりに手に取られるようになったのが炭酸水でございました。なのでコーラはですね、地元では売られていたものの市場っていうのがすごく小さかったんですよ。そんな中、ジョンっていうのは胃がんを患ってしまっていまして、治療のためにねより金が必要になったんですよね。もう自分の命は長くないと分かったので、ジョンはね新聞にコカ・コーラのね株の5割を$2000で売りますよっていう風な広告を出して、それに目をつけたのが薬剤師でもあったエイサ・キャンドラー、その人ですね。キャンドラーもねすごく野心家だったんですよ。たった半分の株じゃ満足しなかった。全部欲しかったんです。そしてケーキが訪れます。胃がんを患っていたジョンが亡くなって、その葬儀の日に家族にコカ・コーラの権利を売ってくれと交渉したんですよね。そしてコカ・コーラ社を自分のものにしたキャンドラーは1903年以降ですね、レシピを改良してコカインの成分を全て抜いて名実ともに清涼飲料水となったわけなんですよ。そしてコカ・コーラの原液を売ることで全米に広めていったということですね。実はコカ・コーラの生みの親がジョン・ペンバートンだと知ってる人っていうのはほとんどいないんですよね。なぜかというと、広めたのはキャンドラーだったからなんですよね。ジョンはね天才的な発明家ではあったんですけれども、経営者としては失敗を繰り返すタイプだったんですよ。でもキャンドラーは発明こそしなかったけれども、野心と経営の手腕があった。どちらもアメリカの発展には必要な人物だったっていうことですね。はい。そしてところ変わって、場所はミシガン州バトルクリーク、大都市から遠く離れた小さな町に診療所がありました。バトルクリーク養療所というところですね。主に長期間心身の治療を行うためのサナトリウム、病院みたいなものですよね。そこを運営していたのが医師として名高いジョン・ケロックというお医者さんでした。ジョン、名前多いですね。ここもジョンなんですよ。なので、全国からね、患者が訪れてたんですよ。トーマス・エジソン、ヘンリー・フォードといった有名な人たちもこのね、療養所を訪れました。そしてこのジョン・ケロックはね、すごく創意工夫に富んだ治療法を行う人で、寒風摩擦みたいにね、体を叩く機械を開発したりとか、あとね、ヨーグルト干潮っていうね、よくわかんないけどすごいね、アバンギャルドな施術があったりとか、とにかく非凡だったんですよね。そこで新しい新薬の開発に打ち込んでいたんですけれども、その結果できたのがなんと薬ではなく、今やアメリカ人の朝食には欠かせないシリアル。これをね、開発した人なんですよ。ジョンのね療養所に来る人の多くっていうのは胃痛を抱えてたんですよね。なので食料がまだ信頼できない世の中でしたから、なので療養食っていうのは肉ではなく穀物とか野菜を食べるのが好ましいとされて、そこで出されたものが麦とかね、トウモロコシ粉っていうものをひいて細かく砕いた、そして焼いたものですよね。これを作ったんです。それを彼はグラノーラと呼びました。砂糖は体に良くないので、それは入れないで牛乳をかけて食べさせていたんですよね。でも患者たちにはねすごく好評だったんですよ。うまいねっつってね。当時朝食という概念っていうのは中流階級以上の人にしかなかったんですよね。でもそんな裕福な家庭でさえも朝食ともなると朝早く起きてね、数時間もかけて料理をするという非常に時間と労力を要する仕事だったんですね。それも火を使わずに短時間で食べられるシリアルというものはアメリカの朝の風景を一新させた。それはもうね愚問ですよね。
さて、ジョンにはですねウィルという弟がいたんですよ。ジョンはねあまりにも優秀な子供だったので、幼い頃から弟のウィルっていうのは残念ながら両親にあまり目をかけてもらえない子だったんですよね。でもアイデアや経営に関しては非常に頭の切れる子だったんです。すごくね先見の明があった。実はケロッグのシリアルが今世に知れ渡っているのはジョンではなくて弟のウィルのおかげなんですよ。グラノーラに牛乳をかけようと提案したのも実はウィルなんですよね。彼はねジョンのサポートをしていて、事務仕事とか材料調達っていうのをしていたんです。そんな中でウィルって気づくんですよね。手軽で早く栄養のある食事を取れる食品を本当に必要としているのは患者ではなくて健康な労働者たちなんじゃないかと。シリアルを売ればもっと多くの人を救えるし、何より金になる。でもねジョンはノーと言ってね一蹴するんですよ。シリアルはあくまでも療養の一環であり金儲けをするものではないと。でジョンはね医者として地位のある人間だったので、当時ね医者が商品を宣伝するっていうことは当時の道徳に反する行いでもあったんですよ。なので非常にハイリスクだったんですよね。もしジョンがね商品化するとなれば。しかもねこの2人全然馬が合わないんですよ。そしてジョンはねウィルに対してものすごく意地悪だったんですよね。だからウィルはずっとねシリアルを世に広めたかったのにずっとできずにいたんです。ずっと兄に対する不満を抱えながらも、グラノーラは兄の発明だからレシピを売ることも会社を作ることもできずにいたんですよね。そこで思わぬ脅威が迫ります。ちょうどその頃療養所で患者として滞在していた CW ポストという男性がいたんです。このポストがですね後々ケロッグを脅かす強烈なライバルになるんですよ。療養所はですね食費とか滞在費を含めると結構お金がかかったんですよね。なのでポストはどちらかというと精神を病んでいたので、キッチンでねグラノーラ製造のアルバイトをしながら小銭を稼いでたんです。これがね結果的にスパイを入れることになってしまったんですよね。ポストは野心家だったので、彼もねウィルと同じようにこのグラノーラは売れると気づきました。そして彼が退院する日にこっそりとレシピを書き写してグラノーラの一部と共に持ち去ったんです。そしてウィルよりも先にシリアルを世に広めたと。そうなんですよ。最初にシリアルを作ったのはケロッグなんですけれども、世に広めたのはポストが先だったということですね。この2社の争いっていうのは20年にも及ぶんですよ。でポストは盗んだレシピをもとに自分のシリアルを作ります。で療養所では決して加えられなかったあの材料砂糖、これを加えるともうねザクザクとした歯触りと甘い味で美味しいシリアルが出来上がっちゃったんですよね。商品名はグレープナッツ、ブドウ糖のねグレープという言葉とナッツのようなザクザク感があるとして付けられました。そして全国に販売を展開するんですよ。当時はねまだ産業が急に発達した時代だったので、政府による規制っていうのがなかったんですよね。だから広告のキャッチコピーも何でもありの無法地帯、もう例えばがんが治る、結核も治るとか、ね、むしろ性不全も治りますよとかね、ありえないけど訴えられるような法整備っていうのがなかった。なのでポストは奇跡の薬とそのシリアルを謳ってね、何でも治るシリアルっていうのを販売してました。もうね、穀物焼いただけの食べ物でがんや結核が治ったらびっくりなんですけれども、でもね売るためなら何でもやったんですよ。でそんな中ウィルはねまだ行動できずにいたんですね。でもある時に一晩出しっぱなしにしたままのちょっとしけってしまったグラノーラがあって、おいおい何してるんだよと。でももったいないし仕方ないからもう一度引き伸ばして再利用しようってしたんです。すると引き伸ばされて平らになったフレーク状のグラノーラができた。しかも美味しい。コーンフレークっていうのは実はアクシデントによってできた偶然の産物だったんですね。これをねポストのやつに勝てるかもしれないとそう思ったウィルは研究を重ねてトウモロコシを使った方が美味しいことに気づきます。これがケロッグコーンフレークの誕生だったんですね。でもまだ商品化なんてできなかったんですよ。ウィルのすごいところは兄のジョンにねシリアル売らないって拒否されながらも諦めずにひっそりと商品開発を行い続けていたところなんですよね。そしてずっと GO が出る機会を待っていた。そしてついにその時が来ます。療養所が火事になって全て燃えてしまうんですよね。そして全てを失った兄ウィルは言います。グラノーラのレシピを売ってくれと。そしてウィルはやっとねポストと戦う土俵に立てるようになるんですよ。そしてバトルをするぞと世に送り出したのがケロッグコーンフレーク。でもあれって思いましたよね。ハインツは兄弟で会社を運営していたのでわかるんですけど、ウィルはね一人で会社を立ち上げたのにケロッグと歌ったんですよ。
ウィルは有名な医師であるジョンのおかげでケロッグという姓がね非常に有名だったのをあえて自分の名前ではなく姓のケロッグっていうのをブランド名にすることでよりね幅広く全国展開することを狙ったんですよね。でもこれがさらなるゴタゴタを生むんですよ。というのも兄のジョンはですねウィルの成功が気に入らなかったんですね。昔からね弟に対して意地悪だったからあいつをどうにか引きずり下ろしてやろうとジョンはねもう無糖のコーンフレークを同じパッケージで商品化して売ったんですよ。もうね何してやがるんだってなりますよね。だって同じパッケージで味が劣るね兄の商品をもし自分の商品と客が混同しちゃったらケロッグ味落ちたなって言われてお客さん失うんですよ。もちろんね兄の元にウィルは抗議しに行くんですよ。でもジョンはレシピは売ったけど権利は売ってないって言い出してついに裁判にもつれ込むと。そしてポスト彼はねウィルの成功を脅威に感じ始めてコーンフレークを作るためのローラーを買い占めるんですよ。で足を引っ張ろうとするんです。もうねウィルは兄とポストに足を引っ張られまくってるんですよね。全然一筋縄じゃいかないんですよ。全然成功させてくれない。しかもある日ね工場が火事になって在庫が燃えてで大事なねローラーっていうのも壊れちゃうんですよ。で新しいローラーを買おうにもねポストが独占契約を結んだせいで以前ローラーを買った店からもちょっと新規発注はできないんですよって言われてもう積んだってなるんですけれどもウィルはね本当に頭の切れる人だったんですよ。私は新規顧客ではないローラーを修理してほしいんだっていうねポストは新規顧客に売るなという契約しかしてなかったんですね。そこの穴をついてじゃあ修理ならいいよねと言って燃えてダメになったローラーを交換してもらったんです。でそこからウィルは巻き返したと。で兄のね裁判これもねコーンフレークを世に広めたのはウィルであるとして訴訟するんですよ。ね、そしてポストはというともともとね彼神経衰弱で、ね、サナトリウムにいたぐらいですからちょっと体が弱かったんですよ。でストレスに弱くてそしてだんだんね胃を痛めていって自分の死期をとうとう悟ってしまう。すると病気で死ぬよりも自分で終わらせようとして自殺してしまうんですよね。かくして実にね多くの障害を乗り越えて今のケロッグの地位があると。壮絶ですよね。はい、そしてねさあアメリカの産業がどんどん発展していくと高速道路が建設されたことによって自動車ブームっていうのが起こるんですよ。みんなね車をブイブイ乗り回して車に乗ったままの映画館とかね車に食事を運んでくれるっていうそういう店が増えて逆に国道沿いのレストランっていうのはどんどん廃れていったんですね。そんな中自動車ブームに俺たちも乗るぞと画策していた兄弟がマクドナルドですね。彼らはね最初ウェイトレスがいるドライブインレストランっていうのを経営してたんですよ。でこれはねウェイトレスが車に乗ったままのお客さんの元に商品を運んでいくっていうサービスですね。でもねこれがウェイトレスが客とダラダラ喋ったりするから食事の提供に20分ぐらいかかったりとかして全然効率が良くなかったんですよ。でそこで考えます。人は安くて早くてうまい商品を求めているであればメニューを絞って窓口で注文するセルフサービス方式にして生産ラインを効率化すればいいのではと。でそこでねいろいろ売るのをやめまして一番売れてたハンバーガーそれから利益率の次に高いポテトとシェイクそれだけに絞りました。そしてバーガーをなんと15セントに大量に売ろうとしたんですね。この考え方がすごいんですよね。本来だったら安く大量に売るっていうのはすごく勇気がいることなんですよ。だって売れなかったら大赤字ですからね。でも彼らは決断したんです。これなら売れると。そしてキッチンの改良計画っていうのを練るんですよね。テニスコートの上にねチョークでキッチンの設計図とかを書いてみて実際に自分で動きながらいかに効率よくハンバーガーを短時間で作れるかその効率化っていうのを最大限に引き出したキッチンを作れるように試行錯誤しました。そしてついにマクドナルドは1号店をオープンします。するとあっという間にね大人気になるんですよ。普通ねレストランで食事をするとオーダーして料理を待って食べるそれに1時間はかかりましたからね。でもマクドナルドは一瞬でハンバーガーが運ばれてくるこの仕組みなんだと知りたいって思うね起業家たちがね続出したというんですよ。でそこで彼らはそのスピーディーシステムっていうこの仕組みをですね$950で当時のね希望者に販売したんですよ。実際にキッチンにもね招き入れてレクチャーまで無料でつけたというんですよね。そしてその中にはですね未来のバーガーキングとかねタコベルの創業者などもいたということなんですよ。そしてマクドナルド兄弟ではですね経営者ではあったんですけれども実はそこまで野心家ではなかったんですよね。彼らは自分たちの店を持つだけで満足してたんですよ。
でもそこに目をつけた野心家がおりました。それがレイ・クロックというね、ミルクシェイクマシンの販売員だった人なんですね。彼はね、これは全国世界中に売れるぞと確信したんです。そしてマクドナルド兄弟にね、持ちかけます。自分が全店舗を監視するからフランチャイズを展開させてくれと。マクドナルドを世に広めるためにこう言ったんですよね。そしてどんどんとフランチャイズを展開していくうちに、自分にはね、利益が少ししか入ってこないことにだんだん不満を持つようになるんです。そしてついにクロックはマクドナルドを270万ドルで買収し、世界に展開していきます。マクドナルド兄弟っていうのはどうなったかというと、契約時にね、自分たちの店は続けていくっていうことだったんですけれども、その時にね、名前をビッグ M に変えさせたってなんですよね。そして買収後にクロックがマクドナルド兄弟の店の向かいにですね、フランチャイズのマクドナルドを出したことによってめちゃくちゃ意地悪ですよね。これによってですね、もちろん名の知れたマクドナルドにみんな足を運ぶわけですから、結果ね、マクドナルド兄弟の店っていうのは客足が遠のいてしまって、閉店に追い込まれたということなんですよ。世間ではマクドナルドの創業者っていうのはレイ・クロックっていう風に書かれてるんですけれども、彼はね、マクドナルドをフランチャイズ展開して世に広げたという人物であって、創業者っていうのは実はマクドナルド兄弟だったということなんですよね。こうしてみるとアメリカのね、起業家精神っていうのは恐れ入りますよね。そして誰もが事業拡大を狙っていたわけではなかったし、誰もが経営の天才ではなかったんですよ。でもそこには常に虎視眈々とね、自分の帝国を築かんとする野心家たちっていうのがいたんですよね。アメリカの今っていうのがあるのは、こういった彼らがいて、その精神がですね、今も国のカラーとしてあるからこそ、常に新進気鋭のものが生み出され続けているんだなと、こう感じたわけですね。ということで、いかがでしたでしょうか。この後7時からは英語でもお送りいたします。日本語とほぼ同じことを話しますので、興味のある方はですね、リスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いいただければ嬉しいです。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバイ。Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit Morning Radio in English version. It's December 12th, Thursday morning here in Japan. How's it going? So, you may live in different time zone, but let's enjoy this time together. Every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes learning stories. Hope you can enjoy and listen to this radio as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. And earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. And I welcome newcomers and comment during the live streaming, and of course the message from the listeners. So if you have any messages and topics that you share or want me to cover, please post your message. The message box is linked in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming. And thank you for those who are using hashtag posting on X. I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. And of course, commenting on YouTube is also much appreciated. Then I will surely give you a like on your post. Alright, well today, I'm gonna introduce you the movie, 3-part film series, The Food That Built America, directed by Nick White.So, this series is currently available on Amazon Prime, and let me tell you, it's incredibly fascinating.
Previously, I discussed geopolitics on the radio and explaining why America is so powerful from a geographical perspective. With vast land and just the right climate, the country had an easy time achieving food self-sufficiency compared to others. However, during the Civil War, there was no well-established railway system, and most importantly, there were hardly any preserved food. Unlike today, there were no frozen food, so people had to stand in the kitchen and cook every meal. Moreover, the hygiene of the food was extremely poor. In such circumstances, there were entrepreneurs across America aiming for the American dream of striking it rich. Through trial and error, they developed products that now generate billions of dollars in profits annually, making them some of the top companies in America. Currently, 1 in 4 Americans is said to be engaged in the food industry. So, when telling the story of American history, food is an inseparable part of it. It has contributed so much to the country's development because their products supported food supplies during wartime and sustained the nation's diet. It is even said that one of the reasons for winning World War II was the ample food supply to the soldiers. In the modern era, we have giant food manufacturers that many of you are familiar with, like Heinz, a brand famous for ketchup, right? And Coca-Cola is available worldwide, and it's hard to find someone who hasn't tried it. And then Kellogg, easy and delicious breakfast by just pouring milk, major cereal manufacturer, right? And then McDonald's. Need I say more? The largest fast food chain, right? How did these companies and products come to be? And then what dramas unfolded, and how did they strive to build their empires? The history behind their establishment is incredibly interesting, actually. The food you are eating today might not have existed if it weren't for them, and then just 150 years ago. Behind it all lies a lot of strategy, betrayal, and effort. So today, I want to share with you the truth about Americans' giant food manufacturers. Okay, so let's dive in. So let's go back to the time of the Civil War. At that time, America, having won the war of independence against Britain, and then saw industrialization progressing in the North. However, in the South, agriculture centered around cotton and the use of enslaved black people was thriving. There was a strong opposition between the North, wanting to expand industrialization, and the South, wanting to maintain its agrarian economy. Eventually, the North emerged victorious, and then leading America to embrace industrialization in 1816. It was an era of expanding market with the development of railways and routes across the country. During this period, there was a growing number of investors willing to invest in businesses. In other words, it was a time of great entrepreneurship. Even today, the United States is known for having many startups, and the trend of starting a business and selling it is quite common, right? And then in the quest for the American dream, everyone wanted to strike it rich and gain fame. This era of aspiring for instant success and fame began around this time. Before the Industrial Revolution, agriculture was the primary focus, and then people lived self-sufficient lives. However, as industrialization progressed, the need for labor increased, and then people began moving to urban centers. Since cities were industrialized focus, there was a lack of farmland. Therefore, people had to source food from elsewhere. However, at that time, there were no well-established railway across America, and there was no system for mass production.
That's right. The concentration of a large population in urban area led to food shortage. So during that time, processed foods were scarce, and then food preservation was quite unreliable. For instance, regarding like raw meat, while refrigeration and freezing are common today, electricity was not yet available in households. Like Edison began sending electricity from power plants in 1882, but it didn't spread quickly. Like new inventions don't gain popularity immediately. People fear the unknown. So it took about 10 years for smartphone to become widespread, right? So meat and fish were sold without refrigeration, and even moldy items were sold for weeks without concern. Unlike today, where we can choose our products, people had to buy what was given to them. As a result, there were many cases of stomach cancer. Plus, the meat wasn't tasty at all. To mask its peculiar smell, people back then forcibly consumed something similar to like fish sauce, which they called ketchup at that time. It wasn't referring to tomato sauce actually. However, at that time, processed food like sausage contained harmful substance for the human body. To hide this fact, they were intentionally packaged in colored bottle like brown or green, so they don't really see it inside. And furthermore, people who were busy with work during the height of the Industrial Revolution had no time to make sauces or jams to take time, And thus, Heinz thought that if he created a sauce that everyone could eat with peace of mind and enjoy, people wouldn't hesitate to buy it. So, Heinz, who built immense wealth with tomato ketchup, became a pioneer in ensuring that consumers could trust the product they bought. Heinz had faced bankruptcy in business before, but didn't give up. He invested his entire family fortune once again to take on the challenge. That was impressive, right? He stopped using colored bottle to disguise the presence of decay of harmful substances, and he introduced safe and delicious processed foods. He was the first to sell ketchup in transparent containers. And Heinz was a pioneer in making products that consumers could trust. When railways were established nationwide, expanding the market and requiring even more mass production, Heinz took a step further. He built an efficient assembly line manufacturing process and constructed factories directly connected to railway stations. He even made the first all-electric factory, and an incredible feat at the time, when coal and petroleum were still prevalent. He firmly believed that electricity would become a common utility for everyone in the future and decided to bet on it, despite his previous bankruptcy. By automating the factory with electricity, creating production lines, and expanding the market nationwide, Heinz significantly contributed to the industrial expansion of America. However, Heinz ketchup was naturally copied by rivals. It's natural, right? Inferior imitations flooded the market, causing Heinz great frustration. At that time, there were no laws regulating food hygiene, allowing for rampant false advertising and the inclusion of harmful additives and then chemicals. To address this, Heinz sent a secret weapon to the government, his 28-year-old son, Howard. He had educated Howard as his successor, having sent him to the highly prestigious Yale University. Then, after the graduation, he dispatched Howard to the government's Food Safety Commission to bring about change from within. So during a meeting with the commission's leaders, Howard brought out the whiskey, and then said, "One is pure bourbon, the other is formaldehyde with methanol.
and then both can be purchased at liquor stores, and then smell or taste them. It doesn't matter. You can do whatever you want. And then, can you guess which is which? He asked to the commissioner. And the citizens were constantly faced with this choice, risking unknowingly consuming harmful substances. And then finally, regulation on food safety were strengthened by the government, and the mandatory listing of ingredients and other detail became a reality. That's the super highly praised deed, right? And then around the same time, in Atlanta, Georgia, there was a pharmacist named John Pemberton. This was a period when the scars of the Civil War were still prominent. As mentioned before, the South was predominantly involved in agriculture, particularly cotton. So, if farmland was extensively damaged, reconstruction would take time. Consequently, the South was economically disadvantageous compared to the rapidly industrializing North. In this context, John was researching patent medicines. Just as harmful substances were present in processed food at the time, the same was true for the medicines. Driven by a desire to make profit, somehow people were making grand claims like curing tuberculosis and cancer with a single medicine. It's hard to imagine now, but toxic chemicals were included and they could actually sell a lot. So, John sought safer medicines and spent late nights researching. He focused on a particular ingredient, coca leaves, the raw material for the drug cocaine, right? At that time, the addictive nature of cocaine wasn't yet recognized, so it was widely consumed as a cure-all, like a cocaine wine or something like that. And yes, what emerged from John's research was not medicine, but the current Coca-Cola, which is served at the rate of 10,000 cups per second. Even into the 19,000, John continued his research on medicine. He concocted a new plant, coconuts. So originally from Africa, these cola nuts were reportedly chewed to alleviate hunger. However, the extract from cola nuts was bitter, so John thought it wouldn't sell well on its own. So he experimented with adding nutmeg oil, coriander, lime and lemon juice, and a large amount of sugar to make it more palatable. He continued his experimentation for several months, and then one day he poured carbonated water into a glass he had used for medicine trials and drank it. There was still a small amount of test solution left in the glass, and then when he drank the mixture, he thought oh, this is it. The addition of carbonation dramatically improved the drink's taste, making the birth of Coca-Cola. Initially, Coca-Cola was sold not as a soft drink but as medicinal carbonated water. After all, it contained coca. However, the turning point for Coca-Cola's success arrived when soft drinks gained popularity in the South and the alcohol prohibition movement became prominent. With alcohol becoming unavailable, people turned to soda. And then while Coca-Cola was selling locally, the market was relatively small. Amidst this, John was diagnosed with stomach cancer, and then he needed money for treatment. Knowing that he didn't have much time left, John placed an advertisement in the newspaper and offering to sell 50% of the shares for $2,000. It caught the attention of another pharmacist and ambitious individual, Asa Candler. So being equally ambitious, Candler wasn't satisfied with just half the shares. He wanted them all, and the opportunity presented itself. The one day,
On the day of John's funeral, Candler negotiated with the family to buy the rights to Coca-Cola. Once Candler acquired the Coca-Cola company, he improved the recipe from 1903 onwards, removing the cocaine component and officially transformed it into a refreshing beverage. He spread it across the United States by selling the original Coca-Cola syrup. Surprisingly, very few people know that John Pemberton is the creator of Coca-Cola. It's largely because Candler was the one who popularized it. John, while a brilliant inventor, repeatedly faced failure as a business person. On the other hand, Candler thought, though he's not an inventor, possessed ambition and business acumen, so both were essential figures for the development of America. Now, switching gears to the Battle Creek, Michigan. In this small town, far from major cities, there was a clinic called the Battle Creek Sanitarium. It primarily served as a sanatorium for long-term physical and mental treatment. The person running it was the renowned physician, Dr. John Kellogg. So, patients came from all over the country, including famous figures like Thomas Edison and Henry Ford. Dr. Kellogg was known for innovative treatment methods like developing machines that slap the body like a cold wind friction device and implementing procedures like a yogurt enemas. That's avant-garde. In the course of his effort to develop new medication, something unexpected emerged. Not a medicine, but the now indispensable American breakfast item, cereal. Many of the people coming to John's sanatorium complained of stomachaches, considering the uncertainty of food supply in those times. Therefore, the preferred diet for recovery focused on grains and vegetables instead of meat. John created something by baking and finally crushing a mixture of wheat and cornmeal, which he called granola. Since sugar was considered harmful to the body, it was served without sugar but with milk. And surprisingly, patients loved it. At that time, the concept of breakfast was limited to the middle class and above. Even in a affluent household, preparing breakfast required waking up early and spending hours cooking, a time-consuming task. So cereal, a quick and easy-to-eat food that requires no cooking, revolutionized the American breakfast scene. Now, John had a brother named Weal. Since John was an exceptionally gifted child, Weal, from a young age, received less attention from their parents. However, when it comes to idea and business, Weal was an incredibly sharp person. He had foresight. Interestingly, the reason Kellogg's cereal is known today is not because of John, but because of his brother, Weal. It was actually Weal who proposed putting milk on granola, and he supported John handling administrative work and material procurement. In the process, Weal noticed something crucial. The need for a convenient, quick, and nutritious food was more significant among healthy workers than among patients. If he could sell cereal, he could help more people and, above all, make money. However, John flatly refused. Cereal was an integral part of treatment and not something to profit from. And John, being a highly respected physician, believed that doctored advertising product went against the moral of the time. Additionally, the two brothers didn't get along at all, so John was incredibly mean to Weal actually. Consequently, Weal, despite wanting to popularize cereal, couldn't do it anything. He couldn't sell the recipe or establish a company, so he held on to his dissatisfaction with his brother while acknowledging that granola was John's invention. Unexpectedly, a threat emerged. There was a man named C.W. Post who was staying at the sanatorium as a patient around that time.
Post later became a formidable rival to Kellogg. Sanatorium expenses, like including food and accommodation, were quite high actually. So Post, who was mentally unwell, worked part-time in the kitchen making granola to earn some extra money. This is inadvertently turned into espionage. Post, being ambitious, realized that Kellogg's granola could sell. On the day he was discharged, he secretly copied the recipe and took a part of the granola with him. Post was the one who later on became a fierce competitor to Kellogg. Yes, Kellogg was the first to make cereal, but Post was the first to popularize it. Their rivalry lasted for about 20 years. So Post used a stolen recipe to create his own cereal. Like adding sugar and ingredient never used in the sanatorium resulted in a delicious cereal with a crunchy texture, and it was named Grape Nut. It was named so because of the crunchy texture resembling grape sugar and the crunchy nut-like texture. So Post sold it nationwide. At that time, industrialization was rapidly developing and there were no government regulation. Therefore, advertising slogans were free for all with outrageous claims like, curing cancer, tuberculosis, and even impotence. So Post sold a cereal claiming to be a miracle cure, making unbelievable health promises. While it sounds absurd, there were no regulations to prevent such practice. The Post did whatever it took to sell his product. Meanwhile, Kellogg couldn't take action yet. However, one day he found some granola that had been left out overnight and had become humid. And despite initially thinking of discarding it, he decided to spread it out and use it to avoid wastage. To his surprise, this resulted in flattened, flake-like granola that was not only palatable but delicious. Cornflakes were actually an accidental creation resulting from this incident. Weal saw an opportunity to compete with Post and, through further research, realized that using corn was even more delicious. This marked the birth of Kellogg's cornflakes. However, it wasn't commercialized yet. What's remarkable about Weal is that even though he was rejected by his brother John, who refused to sell cereal, he quietly continued product development, awaiting the right opportunity. And that moment finally arrived. The sanatorium caught fire and everything burned down. To his brother, who had lost everything, and Weal said, "Tell me the granola recipe." And finally, Weal was ready to compete with Post. When they released the product, he named it Kellogg's Cornflakes. It might seem odd because Heinz, for example, is a brand operated by brothers. However, Weal, who had established the company on his own, deliberately used the Kellogg surname as the brand name. This was because the Kellogg name, thanks to his brother John, was already very well known. But this decision led to more trouble. John didn't like Weal's success, so he had been mean to his young brother for a long time, right? So in an attempt to pull him down, John marketed as unsweetened version of cornflakes in the same packaging. That was insane. It was a move that baffled Weal, as it meant that if customers, confused the inferior tasting product with his own, he would lose customers, and the Kellogg brand would suffer. Of course, Weal went to protest at his brother's place, but John claimed that he had sold the recipe, not the rights. So this disagreement eventually led to the court battle.
As for Post, he began to feel threatened by Will's success. So trying to sabotage Will, he bought up all the rollers used to make cornflakes, intending to hinder production. Will was being dragged down by both his brother and Post, so it was far from straightforward success. But one day, Will's factory caught fire and the inventory burned down, and additionally, the essential roller was damaged. Trying to buy a new one was futile because Post has monopolized the supply, making it impossible to place new orders from the store where they had previously purchased the roller. It seems hopeless, but Will was an incredibly sharp individual. He said, "I'm not a new customer. I want the roller repaired." Post had only signed a contract not to sell to new customers, right? So taking advantage of his loophole, Will had the damaged roller replaced. From there, Will made a comeback. He won the lawsuit against his brother, asserting that he was the one who brought cornflakes to the public. And the Post, on the other hand, sensing his own decline with a frail constitution and realizing his impending death, committing suicide. Thus, overcoming numerous obstacles, Kellogg's current position is a result of a tumultuous journey. It's quite a saga, right? Now, as the industry in America continued to flourish, the construction of highways led to the rise of the automobile boom. People were driving everywhere, and establishments like a drive-in threats and restaurant that delivers meal to your car became popular. In contrast, roadside restaurant alongside the national highway gradually declined. Amidst this automobile boom, two brothers were planning to ride the wave, the McDonald's brothers. Initially, they operated a drive-in restaurant with waitress. However, the waitress chatting with customer caused delay in meal service, making it inefficient. That's when they thought about it. People are looking for products that are cheap, fast, and delicious. So, why not streamline the menu, adopt a self-service system where customers order at the counter, and optimize the production line? They decided to stop selling a variety of items and focused only the best-selling hamburger, along with high-margin items like fries and milkshakes. Then, they could sell burger in large quantity at 15 cents each. This approach was actually remarkable, right? Normally, selling in large quantities at low prices requires courage because if it doesn't sell well, it could lead to significant losses. But they made the decision, believing that they would work. They then devised plans to remodel the kitchen. They drew the kitchen blueprint with chalk on a tennis court and experimented with how to efficiently make burgers in a short time while actually moving. They were striving to create the most efficient kitchen to maximize the streamlining. And finally, McDonald's opened its first store. In no time, it became incredibly popular. Typically, dining at the restaurant involves placing an order, waiting for food to be cooked, and then eating, so it takes about an hour. But at McDonald's, the hamburger was delivered in an instant. Entrepreneurs eager to learn about this speedy system quickly emerged. Consequently, they sold the mechanism of the speedy system to interested parties for $950. They even provided lectures for free, allowing them to enter the kitchen. Among those who were interested were the founder of Burger King and Taco Bell. The McDonald's brothers, although they were business owners, they were not that ambitious. They were content with just running their own store. However, there was an ambitious person who noticed them. His name was Ray Kroc, a salesman for milkshake machines.
He was convinced that this could sell worldwide, so he proposed to the McDonald's brothers that he would oversee all the stores and then expand the franchise. It was to spread to McDonald's to the world. This is how presented. As the franchise expanded, he became increasingly dissatisfied with the fact that only a small amount of profit was coming to him. So finally, Kroc acquired McDonald's for $2.7 million and continued to expand it worldwide. As for the McDonald's brothers, at the time of the contract, they were allowed to continue running their store, but they had to change the name to Big M. And after the acquisition, Kroc opened the McDonald's franchise right across from the McDonald's brothers store, which is a Big M. A quite malicious move, right? So naturally, everyone flocked to the well-known McDonald's, and as a result, the McDonald's brothers store Big M lost customers and eventually closed. In public perception, the founder of McDonald's is often attributed to the Ray Kroc. But he was the one who expanded the franchise and brought McDonald's to the world. The true founders were the McDonald's brothers, actually. So looking at in this way, the entrepreneurial spirit in America is truly admirable. Not everyone aimed for business expansion and not everyone was a business genius. However, there were always ambitious individuals keen on building their empires. The current state of America is a result of these individuals, and the spirit still resonates as a defining characteristic of the country, continually giving rise to innovative endeavors. Quite interesting, no? Alright, let's call it a day. If you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well done, everyone. Have a wonderful day. Bye bye.